Hello, dam tek hia le. Tuna US Pu Trump i Kawlngam mite tawmvei US gam sungah bel theihna mate, TPS pen kingah nawn lo kha pantaina ah, tua TPS tawh omte pawl a dang bangmah status a neih kei a leh Kawlgam ciah kik ding cih tawh kisaina tawm kikum leng. Ina Pu Trump pen tulaitak Australia hi zaw a, Europe lam, England ahi zong a, hi America mahmah zong pen a diakdiak a hi mivomte lang pha deuh maw, mivomte na lal i ci diam maw. In amau pen amau gam la hi lo, mi gam bel ina hiang a ut banga gamta ina amau pau, amau lai, amau biakna pen midangten zong zuihpih le ut ina. Tua ciah amau pen bel mi simmawh ding, mi thah ding cih pen amau i biakna in zong a phal ngiat ahih cianga tua dana ut banga gamta nuam ina, US zong pen thei lo kala tua dana amau damdam a maw. Hi nidanga kumpi Obama hun lai peka tua dana damdam a kiku gu a lut ina amau gelna tampi tawh na khatin tua pen Pu Trump in hi tua teng a bei nang, migilo teng a bei nang a, a sian suahsuah ci mai ni na. In Kawlngam zong pen buaina, gamvai buaina om cianga mi tampi tak US lam ahi zonga gam tuamtuam a kithehthang ina US a pen tawmvei gam belh theihna, Kawlgam kiciahpak thei lo ahih cianga gam belh theihna cih khawng tawh kiom thei maw. In tua pen US ina gamdang gam tuamtuam zong a piak hi na, tua dana gam hoih lo te zong a piak ci mai ni na. Tun pen gam pen hoih ta ci e maw, hoih ta ci cianga tun ရွေးကောက်ပွဲ bawl ding hi ta, tua dana khangtohna tampi tak om ta i ciah kiciah thei ci hi na. Tua i cianga a bang hanga kiciah thei sak hiam cih zong pen ngaihsut huai mahmah maw. Hin tua i cianga hi tun bang DV khawng zong pia khol nawn lo, tu dang mah kihong nai lo, tua cianga asylum khawng zong haksa maw, tun green card khawng zong haksa ci na diakdiak a, ei Kawlgam bek hi lo, Kawlgam sanga a suk zaw khaktanna a neih a suk zaw gam zong om. A hianga Kawlgam zong pen a kihel hi na, bang hanga Kawlgam zong kihel hiam cih cih tak cianga pen Kawlgam i dinmun khat en leng pen tun gentehna asylum bang a siaute bang pen amah i pianna gamah bangci gamtat, bangci kalsuan cih ei nungthu maw, background pen theih loh phamawh e. Mi khat i background theih lopi a gam sungah letkhan ding cih zong pen a hamsa mahmah maw. Tua i cianga gentehna asylum bang siau dina a hianga zum US a ulian tena zum lama ten Kawlgamah om lai-a nuntak khasak zia ei tangthu lui ci mai ni. Tua teng kan ding hi leh pen gentehna galkap tulaitaka Kawlgama kumpi sem galkapte kiangah kan ding maw, ahi zonga pen Kawlgama pen hi US te system dan om lo maw, social cih dana sanit khawng om lo ei cianga ei tangthu ciaptehna mun khat pana et theih yauh ci om lo. Ena ei hong thei ngei i veng i paam tanau cihte kiang pana tasena malkhat malkhat ta la ding hi leh bek ngah ding cih dan ina tua i cianga hamsa e. Tangthu khat asylum letkhan ding, tua nu tua pa i Kawlngamah a nuntak zia a tangthu lui teng kan ding cih pen hamsa maw. Tua i cianga tua pen tua hi mukmul te dana a cianphet maw, migilo maw cih dan khawng maw, hi maw hi lo cih pen khentel thei ding a lauhuai e maw. Haksa, tua i ciah maw zong tua tawh zong a kidawm mahmah ci mai ni. Tua hi na tua hanga maw lam pana zong hi asylum khawng zong piak pahpah ding cih pen hamsa sa ding, tua pen a maw lam pan ngaihsutpih leng tua dan e maw. Ei Kawlngama i nuntak lai-a i tangthu lui teng pen kan ding hamsa mahmah. Tua khat in tua cianga tua tawh kisai a zong gentehna tulaitaka Kawlgam i ana a len galkapte dong ding ci leh zong galkapte zong tua zahpi lua bangmah panpih zo hih zo tuan lo zong hi thei maw. Cih dan tuamtuam hi na tua zong khat ci mai ni. Tua cianga tulaitaka dinmun en leng zong pen Kawlngam mite pen gam sungah lah khat le khat kido maw. Ina sangnaupang teng mah, buaih ngah teng mah ina thau kitawi ina kilangpang cina tawlanyi kisem. Tua pen sep ding mah hi a hianga a a pualam pana miten hong et ciang koici bang mu ding maw, ngen dena US kumpiten bang hong et cianga pen a ngalkap om, anasian gilo om. Cia a sunga khangno teng in la hangsana gilo ina lehdo kik ci mai ni. Tua dana i cianga pen tua khangno teng khempeuh pen a tuntunna ah tua dana amau tua a lungkimpih lote, amau tua thu kituakpih lo teng a tawlanlan ding khata zong hong ngaihsun kha thei e. Tua dana hong ngaihsun maw cih zong ngaihsun huai maw. Hin tua bek tham lo tun en leng zong Kawlngam mite tam a tenna munte Malaysia, Thai, US khawng en leng zong pen Kawlngam mi teng pen a midang tawh lo, a Kawlngam mi tektek teng pen kitawngtawng kisusu, zum kong mang kong kituntun tam mahmah e. Na ei zia khat, Kawlngam mite zia khat zong mare, tua dana zong pai ci mai ni. Tua i cianga a Kawlngam sunga la a khangno tengin pen tulaitaka anasian teng bangci dia kitawlan, kilang, kitawlan, kido ci mai ni. Tua cia tua dan pian vive. Tua cia hong muh khempeuh pen gam danga om, Thai khawnga, Malaysia khawng hi zaw, hi lai khawng hi zaw, US khawnga omte zong pen tua dan amau le amau zong kitawngtawng ei cia hihte pawl pen hi dan mah a gilo nam maw cia zong maw, hong lauh bawl ahi tam cih zong khatvei ciang ngaihsut huai e. Amau midang khat lam pan mare, ei Kawlngam mi hi lo, US te kumpite lam pan zong midang khat lam pana en leng pen tua dana zong hong ngaihsun kha thei. Tua dana hong ngaihsun hiam cih nop huai maw. Tua cianga tulaitak pen denga TPS a cih khaktan ina Kawlngam a tun yuikaupai om ding hoih ta cia zong pen ci mai ni, lam khat pana ciahta un a cih nopna ai ve. TPS tawh tawmvei gam a belpak teng ciahta vo cia hong sawlna hi na, gam hoih ta, Kawlngam hoih ta cihna hi na. Tua dana Kawlngam hoih cih theih nadinga pen a bang ena hoih maw, ngen dena a yuikaupai bawl sawm tawh hoih kici thei pah tuan lo e maw. In a hianga lam khat pan en leng zong pen a tu dong mah US pana Kawlngam mi US a om hi na, citizen ngah khin ci mai ni, passport a nei khin tampi tak zong pen a US mah gam hoih loh sung mah sumtung pusuak maw tam mahmah. Tua cia tua teng bekbek tawh zong en leh zong pen Kawlngam US gam sung pana, US gam sung pana green card tawh maw, kei le passport tawh maw Kawlngam mite pen Kawlngam sungah sungtum pusuak ut huna pai zel, ciah zel, kilehleh i cianga a tua a win a thuat teng en leng zong pen Kawlgam pen hi zah ta sungtum pusuak thei ei ciang a hoih mahmah ta hi zong cih nop huai e maw. Lam khat pana zong maw a tua khawng tawh zong tua dana zong kici thei maw cih nop huai. Tua cia lam khat pana a gam vai a en leng zong pen i tulaitaka i pu Mala tawh kipawl maw cih nop huai maw hi na. Pu Trump pen amah pen sipuai hi lian maw, sum met nading om kei le bangmah sem lo. Tua i cianga Kawlgam zong pen, Kawlgam ina US pen en bangmah nawngkaisak lo ei cia amau bel Kawlgam hong do ding, hong do peuhmah lo ding, en i do, en US khat teitei warana i hih mateng maw, amau bel hong mawk do lo ding. Tua cianga tua dana huh ding cih dana tulaitaka tua lai homa hong huh le ki-ut mahmah a hianga huh theih nadinga pen gentehna Kawlgam pana amau ngah ding pen bangmah om tuan lo maw, a tamzaw pen Sen tena uk khin ci mai ni, Kawlgam sunga van man phai zuan na teng khempeuh pen uk khin. Tua cianga US ten pen amau tua dana gam khat pana sipuai met sum met ngah nading ahi kei leh amau i galvan galkap sakhan hong hong thei ding cih dan khawng amau i lunggulh hi na. Tun bang pen amau Thai tawh mahamei cia Thai gam Kawlgam tawh kinai a zong tun amau i thauhlan ye teng nung deuh a maw, tua cia phiante a mat ma deuh a, fight khat bawl khin ta. Tua cianga Kawlgam i a nuai lam tuipi tungah maw, tuipi tungah zong pen amau i galkap sakhan lam khin ta i cianga pen amau Kawlgam sungah om kha kei zongah pen amau dinga pen lem ta bang cileh amau i biuha a ia hileh pen amau Sente pen tua dana hi a urutna pana na te di cia amau i deihna mun ngah ta lelei cia pen Kawlgam pen wat ei lamet dan khata pen hong hi ngei lo ding ai. Tua i cianga amah minang lai zong pen Mala zong pen tei mahmah maw, le mahmah, le mahmah tei mahmah i cianga pen ei simmawh zanzan le i ciamnuih zanzan bang lo maw, ina tu dong mah ana len zo. Ei cia pen lam khat pana a tei a pil. Ina amau pen tua Mala ten pen amau hi US ahi zonga, UN khawng tawh ahi zonga amau tua dana a na khat theih nading puaisa sum tampi, dollar tampi zanga puaisa hong nei maw. Ina nung deuh a thusim khat bang hileh pen US pana galvan leng khawng maw, leinuam pian ina tua pen kihona dan khawng om le kilawm. Kihona cih cianga minang lai tawh bel kiho lian lo, Mala tawh kiho lian lo ina amai ko sale te tawh kiho sak ina Amah Pu Trump in pen sum a ngah nak ding le an pen a vek a na a sem ama dinga gal piang lo ding, sum ngah ding ahih nak leh Pu Trump bel a vek a a welcome ahih ciang tua khawng heuh limna khat om hiam? Tua hanga tun Mala i a deih dan a a tabaw ciat hi nadinga tua ciang ama i sepnop ahi mi bongsong teng ci mai ni, a gam sunga om ama i ciapteh mi bongsong a deih loh teng la hawlkhia ding. Tua cianga la tua tungtawna Mala la lungkim ding. Mala in zong a galvante lei thei ding cih khawngah a gel hiam cih nuam maw, a hiang tua bel ahi diam cih i ngaihsutna bek hi na, tua TPS tungtawna maw. Hin tua hi cianga tampi tak ngaihsut huai om ina, tua thupiang khat neu khat tawh pen heh pah theih, thupiang neu khat tawh lungdam ngawp pah theih zong hi tua lo na amah a kizom diamdiam a om maw. Galvai zong pen tua dan mah hi na, thuthuk mahmah hi na, ei i hehna khat hong tawh kipek laulau ding, kipan laulau ding cih pen a lem peuhmah hi lo. Ina a tawp dong a mate, thu khat pen a tawp dong, a tawp dong cih ciang tun galkapte do ding hi na, tua do khin leng, lel leng bang ci ding, zo leng bang ci ding, tua zawh pekpek donga a tawp donga dinga kician taka i gel theih kei leh pen kipat loh ding cih pen tampi tak ngaihsut huai mahmah cih khawng zong om cih nopna maw. Hi na, tua hi cianga ngaihsut theih ding pak hi ei, thu i ngen loh sawt ahih cianga tua teng ci phot ni.